استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه بنية القبول وتمام كل سلام مولى إلى حضرة سيدنا وحبيبنا شفينا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم ثم إلى رأي جميع أهل بيت الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابعي التابعين إلى يوم الدين خصوصا إلى رأي سيدنا حسن البصري وسيدنا جنيد البغدادي وسيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني وخليفة مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري شيخنا مربي أرواحنا مرشد الشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري وأصولهم وفرائهم ثم إلى روح جميع مشايخنا ومعلمنا وآبائنا وأمهاتنا وقرابتنا وجيراننا وزن الحقوق علينا أجمعين ثم إلى روح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا روح المؤلف وأهل سندنا إلينا الله الكريم يتوشنا وتوشهم برحمة المغفرة وعلى كل نية صالح إلى حضرة النبي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Di bawah ini tersebut 6 sifat yang ada ta'alluqnya. Tersebut pula terbahagi 20 sifat itu dengan 4 bahagian. Artinya ta'alluq yaitu tuntut sifat akan pekerjaan yang bertambah daripada berdiri sifat kepada zat adanya. Adapun misal ta'alluq seumpama kudrat yakni kuasa, maka menuntutlah ia akan kenyataan yang dikuasakannya. Demikian pula misal lain-lain ta'alluq pada sifat lain-lain adanya. Kudrat ta'alluq taksir, iradat ta'alluq taksir, segala mungkin ma'dum, mungkin maujud. Sama ta'alluq inkisyaf, basar ta'alluq inkisyaf, segala maujud hadis, maujud qadim. Ilmu ta'alluq inkisyaf, segala wajib. Kalam ta'alluq dilalah, segala wajib, segala mustahil, segala jais. Alhamdulillah kita sudah tuntung, sudah selesai mempelajari 20 sifat. Mulai wujud sampai yang terakhir mutakallimun. Alhamdulillah. Itulah yang wajib diantara nang wajib dipelajari, wajib diketahui, wajib diyakini oleh sabarataan orang Islam. Yaitu mengenal sifat-sifat yang wajib bagi Allah, yang mustahil bagi Allah. Karena insya Allah masih ada lagi sabuting, yaitu sifat yang jaiz, yang harus bagi Allah. Nah, tetapi sebelum kita melanjutkan kepada pelajaran tentang sifat yang jaiz, yang harus itu, nah di sini ada 2 perkara dahulu nang disampaikan, nang diberitahukan oleh pengarang. Nah, 2 perkara itu, yang pertama bahwa di antara 20 sifat yang sudah tuntung kita pelajari, itu ada 6 sifat yang ada ta'alluqnya. Jadi di antara 20 itu ada 6 sifat yang ada ta'alluq. Nah, kemudian perkara yang kedua, bahwasanya 20 sifat itu kawa dikelompokakan, dibagi, dimasukkan ke dalam 4 kelompok. Nah, ini sebagai tambahan pengetahuan. Dan insya Allah ini termasuk
tambahan pengetahuan nang akan menjadi ilmu nang bermanfaat juga lawan kita. Nah, jadi bagus kita pelajari, bagus kita perhatikan, bagus kita pahami bujur-bujur. Nah, nang ada ta'alluq tadi. Jadi pertama dululah di sini arti ta'alluq itu dijelaskan di pinggir sebelah kanan. Artinya ta'alluq yaitu tuntut sifat akan pekerjaan yang bertambah daripada berdiri sifat kepada zat adanya. Jadi kalau secara umum dahulu sifat itu adalah berdiri kepada zat. Nah itu istilahnya sifat itu adalah berdiri kepada zat. Tetapi ketika selain daripada berdiri kepada zat dan inya menuntut akan pekerjaan, nah maka pekerjaannya itu tadi disebut dengan ta'alluq. Ta'alluq itu kalau di dalam bahasa Indonesia lah, di dalam bahasa kita aja kayak itu artinya ta'alluq asalnya ta'allaqa ya ta'allaqu itu bergantung, bersangkut paut, berkait erat. Nah bisa kayak itu tuh arti ta'allaqa ya ta'allaqu ta'alluqan itu. Nah, lalu yang dimaksud di sini adalah di antara sifat-sifat Allah Ta'ala itu ada nang bersangkut paut dengan nang lain. Dengan nang lain itu diantaranya lawan diri kita sendiri, kita masing-masing. Jadi ada ta'alluq, ada bersangkut paut dengan nang lain. Nah di antara nang lain itu iya diri kita. Nah, walaupun bisa juga selain daripada kita. Jadi misal sebagai contoh kita ambillah di antara anam itu sebagai contoh basar misalnya aja tuh Allah bersifat melihat. Jadi basar itu sifat berdiri kepada zat. Nah, tetapi ketika bukan sampai di situ aja. Ketika Allah bersifat basar berarti nah ada sangkut paut lawan nang lain. Nah pernah sangkut paut itu berarti karena ada nang dilihatnya. Nah itu sangkut pautnya tuh di antara nang dilihatnya iya kita. Nah walaupun nang dilihatnya inya melihat zatnya, inya melihat sifatnya, ya, nah inya melihat makhluk ciptaannya, inya melihat afalnya. Nah, jadi di sini tadi kisah sangkut paut lawan nang lain berbeda dengan sifat wujud. Misalnya aja tuh wujud itu sekadar sifat wujud itu adalah berdiri kepada zat Allah Ta'ala selesai aja sudah, atau sifat hayat berdiri kepada zat Allah Ta'ala selesai aja sudah. Tetapi kadada sangkut paut lawan nang lain. Nah nang anam inilah nang ada sangkut paut dengan nang lain, inilah nang disebut dengan berta'alluq. Pentingnya bagi kita mempelajari ini supaya kita lebih menekankan lagi. Jadi walaupun seluruh sifat itu bagus kita perhatikan, kita pelajari, kita ingatkan, nah, tetapi lebih utama lagi, yaitu itulah lebih utama lagi nang anam sifat ini. Karena secara khusus nang anam sifat ini ada sangkut pautnya tadi, ada ta'alluqnya lawan kita. Dan jadi supaya lebih kita perhatikan, jadi secara umum kita perhatikan ke-20-nya. Dan kita pelajari, kita amalkan ke-20-nya. Dan tetapi secara khusus lebih utama lagi nang anam. Angka itu pulang tah. Dan walaupun kayaknya pulang kita pelajari lebih rinci lagi di antara nang anam nih, nang mana yuk, nang lebih penting pulang. Insyaallah kayaknya tuh ada pulang pelajaran tambahannya tah. Nah, coba kita pelajari dahulu satu persatu lah di antara nang anam ini. Nang pertama kudrat. Nah kudrat itu selain daripada sifat berdiri kepada zat Allah itu ada ta'alluq, ada hubungan nang lain. Kenapa? Karena apabila inya kuasa, nah arti kuasa itu kawa ma'adaakan sesuatu nang kadada, kawa mahilangakan nang sudah ada, kawa merubah dari satu bentuk kepada bentuk nang lain. Nah itu dengan sifat kudratnya. Nah, jadi maka otomatis mesti ada makalahan nang diadaakannya, nang dihilangakannya dan seterusnya, nang dihidupakan, dimatiakan, ada nang disembuhkan, diberi rezeki dan sebagainya. Nah, jadi ini hubungannya lawan kita nang kita rasakan. Jadi walaupun ta'alluqnya luas, nah ta'alluqnya ke mana? Nah, kepada segala mungkin. Jadi segala mungkin itu dita'alluqi oleh Allah. Nah pagarang nang ngaran mungkin. Mungkin itu adalah nang tadeh bisa ada
bisa kadada. Jadi kadang-kadang lah istilahnya adalah ada disebut mungkin, jamaknya itu mumkinat. Kadang-kadang disebut jaiz, jamaknya jaizat. Itu maksudnya iya aja. Jadi iya mumkinat, iya jaizat. Dan kemudian kadang-kadang disebut makhluk, jamaknya makhlukat. Kadang-kadang disebut al-khalqu. Kadang-kadang juga disebut al-kaun, jamaknya akwan atau mukawwanat. Nah, sama aja juga tah. Itu supaya kita jangan bingung lah, itu sebenarnya iya kita nanti iya berataan makhluk alam semesta nanti iya itu tadi tak iya nang disebut mungkin, iya nang disebut jaiz, iya nang disebut al-kaun, iya nang disebut makhlukat. Nah, itu tinggal memandang dari sisi mana. Ketika asalnya kadada atau sesuatu itu bisa ada, bisa kadada, amun diciptakan ada, amunnya kada diciptakan kadada, atau bilainya sudah diadakan dihilangkannya hilang pulang. Nah itu bisa, itu disebut mungkin, artinya bisa ini bisa itu. Sama aja lawan istilah jaiz. Jaiz boleh ada, boleh kadada. Memandang diciptakan Allah ya disebut makhluk. Memandang inya itu diadakan Allah dengan kun fayakun, nah maka disebut dengan kaun atau al-mukawwan. Kudrat itu ta'alluqnya kepada segala mungkin, ya kita. Nah, mungkin itu terbagi dua, itu maksudnya adalah mungkin makdum, mungkin maujud. Nah, mungkin itu terbagi dua, mungkin makdum, mungkin maujud. Mungkin makdum itu nang belum diciptakan Allah, mungkin maujud itu nang sudah diciptakan Allah. Nah, tetapi asalnya barataan makdum. Nah, mungkin itu ada di dalam ilmu Allah barataan, kayak itu itulah asalnya makdum barataan. Tetapi lalu ketika diciptakan Allah, dinampakkan Allah, maka ngarannya menjadi mungkin maujud. Nang sudah maujudnya bisa aja juga pulang dihilangkan oleh Allah, tabulik pulang jadi makdum. Kayak itulah seterusnya tah. Jadi nang makdum bisa jadi maujud, nang maujud bisa jadi makdum. Hendak ditetapkan Allah maujud terus kawah aja juga, hendak ditetapkan Allah makdum terus bisa aja juga. Ngarannya kan mungkin. Nah, tetapi kita secara umum tadi mungkin kita berpandar kayak itu aja tuh, tanpa memandang maujud kah makdum kah. Itu barataan dita'alluqi oleh sifat kudrat. Nah kayak itu istilahnya. Artinya kalau Allah hendak mengadakan maka kawaklah inya mengadakan. Kalau Allah hendak meniadakan maka kawaklah Allah meniadakan. Nah, dengan zatnya nang bersifat kudrat tadi. Nah, atau inya hendak merubah tadi dari satu keadaan kepada keadaan yang lain kawak. Nah, nang sudah diadakannya misalnya aja sehat lalu jadi sakit, nang diadakannya apalagi tadi hidup lalu mati, dan perubahan-perubahan nang saling banyakan nang asalnya. Pokoknya Allah Ta'ala lah nang berkelakuan di alam semesta ini. Tu'til mulka man tasya wa tanzu'ul mulka mimman tasya. Tulijul laila fin nahar wa tulijun nahara fil lail, kayak itu. Dan Allah menghidupkan, Allah nang mematikan, Allah nang memberi rezeki, Allah nang menyehatkan, menyembuhkan, memberi sakit dan seterusnya. Itu adalah bahagian daripada ta'alluq kudrat. Nah, karena ta'alluqnya itu tadi bisa merubah, mempengaruhi dari ada kepada tiada, dari tiada kepada ada, dari sesuatu keadaan kepada keadaan yang lain. Nah, maka disebut ta'alluqnya tadi ta'alluq taksir. Nah, jadi apa arti taksir? Taksir itu yaitu mempengaruhi, memberi bakas, merubah dari satu keadaan kepada keadaan yang lain. Nah, termasuk tadi dari wujud kepada, daripada Adam kepada wujud, daripada wujud kepada Adam dan lain-lain. Adapun, nah di sini nilai nang bagus juga diperhatikan, iradat itu kebanyakan di dalam kitab-kitab tauhid, di dalam kitab-kitab ilmu
kalam atau sifat 20 itu ta'alluqnya biasa disebut ta'alluq takhsis. Nah, jadi entah kenapa maka di sini disebut taksir, kemungkinan besar itu adalah salah tulis benar aja atau salah cetak benar aja. Jadi kalau biasanya itu napa nangaran iradat itu ta'alluqnya ngarannya ta'alluq takhsis. Jadi arti takhsis itu napa? Mengkhususkan, atau dalam bahasa lain juga menentukan. Nah, mengkhususkan itu menentukan. Artinya ketika ada beberapa kemungkinan, lalu terjadi kemungkinan satu daripada beberapa kemungkinan tadi, nah itulah nangaran disebut ditakhsis, sudah ditentukan, dikhususkan. Siapa nang mengkhususkan? Allah juga, tetapi Allah nang bersifat iradat. Jika misalnya lah seseorang perempuan hamil, maka itu ajalah seseorang perempuan hamil. Kan ada kemungkinan anaknya itu lalakian, ada kemungkinan bibinian itu saraba mungkin aja. Tetapi ketika terjadi lalakian misalnya aja makanya terjadi lalakian itu ada nang mengkhususkan dari seluruh kemungkinan tadi itu diambil, itu Allah tuh nang menentukannya itu tadi dengan iradatnya, dengan ditaksis, dengan iradatnya ditentukan artinya di antara segala kemungkinan tadi. Kan mungkin satu anak, mungkin dua, ya kalaulah seandainya dua mungkin lakian keduanya, mungkin binian keduanya, mungkin bercampur saikung lakian saikung binian, dan seterusnya saling banyak kan kemungkinan itu. Nah ketika terjadi, maka terjadilah satu di antara sekian banyak kemungkinan. Itu bukan terjadi secara acak, tetapi memang sudah ditentukan oleh Allah. Nah itu arti ditakhsis tadi, dikhususkan, dipilih, ditetapkan oleh Allah dari sekian kemungkinan itu dengan iradatnya. Jadi iradat itu mentakhsis, modelnya kayak itu menentukan, kudrat itu nang melaksanakan, itu nang ran taksir. Tetapi objeknya, maf'ulun bihnya sama aja, yaitu segala mungkin ada. Segala nang bisa A, bisa B, bisa C dan seterusnya. Baik nang makdum ataupun nang maujud. Arti nang makdum itu belum ada secara pandangan mata, tetapi sebelumnya sudah ada di dalam ilmu Allah. Jadi amun-amun nang secara amaliyahnya adalah dua butik ini aja. Jadi ketika sesuatu terjadi, pertama kita tahu bahwa kejadian ini karena Allah tuh nang mahandaki mentakhsis tadi walau kadang-kadang kada sesuai lawan keinginan kita. Jadi contoh tadi ada seseorang hendak benar beisian anak lalakian misalnya aja, tetapi ketika lahir ternyata anaknya bibinian, sudah tahu kenapa maka kada lalakian, kenapa maka bibinian, maka aku hendak lalakian, supaya kita tahu bahwa kehendak Allah itu nang terjadi bukan kehendak kita. Karena sudah ditaksis oleh Allah dan dilaksanakan, inya nang beisian sifat iradat, inya nang beisian kudrat. Jadi tugas kita napa? Tugas kita menerima dengan ridho, tugas kita bersyukur dengan memandang nikmat. Untung diberi Allah anak. Banyaknya orang nang kada diberi Allah anak misalnya aja kayak itu jadi disitulah kayaknya timbul pulang akhlak nang terdahulu nang maka patut bagi mukmin mu'taqid. Jadi situ secara khusus, tetapi secara umum itu nang kada disebutkan pun tadi itu bisa aja juga akhlak itu cuma sebahagian aja disebut. Kayak itulah kayaknya nang lain-lain apapun nang terjadi, maka itu adalah karena kehendak Allah, dan nang memperbuat pun, nang melaksanakannya pun Allah. Nah itu pelajarannya iradat kudrat dua buting ini nang mahandakinya, nang maulahnya inya, nang manggawinya inya, ampun kehendak inya, ampun perbuatan inya. Nah kayak itu dengan kudrat, dengan iradat.
Anang kakak ini membedakan seharusnya kita nang sudah belajar sifat 20 atau kita rajin kayak itu. Jadi kada perlu lagi kita menyalahkan apa-apa, kada usah lagi berandai-andai seandainya tuh kada perlu lagi, memang sudah ketentuan Allah kayak itu. Tetapi ketika belum terjadi, disitulah kita disuruh berusaha, disitulah kita disuruh berdoa. Jadi berdoa, berusaha itu kada apa-apa, bahkan disuruh tadi bagus saja disuruh. Tetapi ketika sudah terjadi, apapun yang terjadi bulikakan bukan karena usaha kita, tetapi karena memang Allah nang beisian sifat iradat, Allah nang beisian sifat kudrat. Nah, kemudian kita berpindah sifat berikutnya, yaitu ada dua pulang. Di situ ada sifat sama, kemudian ada sifat basar. Nah, bahkan sebenarnya ada 3 lawan ilmu. Nah, maksudnya 3 buting itu kalau kita perhatikan itu ngaran ta'alluqnya sama, yaitu ta'alluq inkisyaf. Sama itu ta'alluqnya inkisyaf. Basar ta'alluqnya inkisyaf juga. Ilmu ta'alluqnya inkisyaf juga. Napa arti inkisyaf? Artinya nampak, nyata. Asalnya inkasyafa yang kasyifu itu terbuka. Arti terbuka ya lalawanannya tertutup. Terbuka itu kada tertutup, tetapi yang dimaksud dengan terbuka itu nampak, nyata, tidak ada tersembunyi sekalipun, jelas terang benderang bagi Allah Ta'ala. Dengan sifat sama basar dan ilmunya. Napa nang nampak terang benderang tadi jelas, yaitu segala nang maujud. Baik nang maujud hadis ya kita, ataupun nang maujud qadim, yaitu Allah Ta'ala sendiri. Cuma nang bagi kita, iya ini nang kita perhatikan cukup batasi diri kita sendiri aja. Bahwa diri kita masing-masing ini nampak jelas, kada kawa bersembunyi, kada ada nang tertutup dari Allah Subhanahu wa taala. Ini arti dita'alluqi, itu kita itu dita'alluqi oleh Allah dengan ta'alluq inkisyaf. Dengan jaka model kayak kamera lah, model kayak CCTV, tapi CCTV-nya jauh lebih nampak daripada CCTV yang ada. Karena CCTV yang ada ini kadang-kadang kada tapi pinandu juga melihat ada orang memasang CCTV di muka rumahnya. Lalu ada maling nang mencuntan apanya, sandalnya kah, kelihatan aja bang, cumanya karena behilem jadi kada pinandu siapakah, cuma kelihatan. Kayak itu ada laun Allah itu kada ada nang tersembunyi bakadap ka betarang ka di mana ka wayah apakah, bahkan sampai nang di dalam hati sekalipun. Jadi ada 3 buting jaka CCTV tadi tuh, CCTV-nya nang kada ada di dunia ini, karena di dunia ini kada kawa menyamai CCTV Allah nang bangaran sama basar ilmu inkisyaf. Artinya kita ini didengar oleh Allah, kita ini dilihat oleh Allah, kita ini diketahui oleh Allah dengan nampak terang nyata, kada ada satupun nang kawa kita sembunyikan dari pandangan Allah, dari pendengaran Allah, dari pengetahuan Allah. Jadi kayak apa supaya kita selamat? Satu-satunya jalan adalah jangan mengerjakan nang dilarang oleh Allah, jangan melanggar hukum Allah. Itu dulu, itu nomor 1. Nang kedua, seandainya kita tak langgar juga, maka segeralah bertobat, segeralah minta ampun lawan Allah. Kada kawa nang model kayak lawan CCTV tadi kawa diakali, kawa ditutup-tutupi, bahkan kawa bersembunyi dan seterusnya. Atau kayak hukum-hukum dunia ini kadang-kadang kawa diakali, kawa dihindari, kawa kita kabur melarikan diri, lalu kita selamat kada dihukum. Amun lawan Allah kada kawa. Karena kita ini kada ada berdaya apa-apa, barataan kita akan dikembalikan kepada Allah. Lalu setiap orang akan menerima balasan daripada segala perbuatannya.
Nah, lalu secara umum amaliyah-amaliyahnya nang tiga ini ya kembali kepada sebagaimana disebutkan dahulu. Jadi ini sebenarnya tadi kita cuma mau ulang-ulang benar aja penekanan, mungkin ngarannya lebih tepat tuh. Penekanan benar aja bahwa di antara 20 itu ada 6 nang ditekankan kembali supaya lebih kita fokuskan, lebih kita perhatikan. Jadi amaliyahnya apa? Kembali kepada pelajaran nang lalu. Jadi kalau sama misalnya itulah waktu kita mempelajari sama itu kita ada 2 kali. Pertama waktu belajar sama, kemudian nang kedua sami'un. Waktu basar kayak itu juga, pertama basar, kemudian nang kedua basirun. Waktu belajar ilmu kayak itu juga, ilmu lawan alimun. Itu 2 kali. Secara umum kebanyakannya 2 buting itu. Misal di waktu kita belajar sama misalnya aja, nang pertama itu jangan sampai kita mengucapkan kata-kata nang dilarang oleh Allah. Jangan lagi bakar ramput, jangan lagi menggibah, jangan lagi menghina, jangan lagi berkata-kata kasar, dan lain-lain kata-kata nang Allah kada katuju. La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas wa qulu linnasi husna wa qulu qawlan ma'rufa. Lalu ya nang kemudian nang kedua, ucapkanlah kata-kata nang dikatujui oleh Allah Subhanahu wa taala. Banyaki berzikir, banyaki bertasbih, banyaki memuji-muji Allah. Kayak itu pulang berkata-kata nang baik kepada manusia. Nah kayak itu juga tuh basar pulang dah. Basar itu nang pertama. Supaya kita jangan lagi mengerjakan maksiat, ditahani, takutanlah kita lawan Allah. Kemudian kerjakanlah nang Allah Ta'ala katuju, nang Allah Ta'ala senang, yaitu berbuat kebaikan, berbuat taat. Ilmu kayak itu juga sama aja, supaya kita jangan lagi, jangan sampai apa ngarannya, jangan sampai kita ini sekadar diketahui manusia, tetapi nang utama nang diketahui Allah. Artinya ikhlas makalahan kita di dalam beribadah kepada Allah. Walaupun nang dita'alluqi oleh ilmu itu berbeda dengan nang dita'alluqi oleh sama dan basar. Kalau dita'alluqi sama basar itu segala maujud hadis, maujud qadim. Adapun ilmu itu jauh lebih luas. Karena ta'alluq inkisyafnya itu segala wajib, segala mustahil, segala jais. Apa artinya ilmu itu napa aja nang wajib, yaitu napa misal nang wajib itu yaitu Allah dengan segala sifat-sifatnya itu wajib. Adapun mustahil ya memang nang kada mungkin terjadi. Tahu juga Allah Ta'ala, seperti misalnya sakutu bagi Allah itu kada ada. Segala nang jais ya segala nang mungkin ada tuh, segala nang harus. Itu barataan diketahui oleh Allah. Dan kemudian yang terakhir ada ngarannya kalam. Nah kalam itu ta'alluqnya dilalah, itu sekadar menunjukkan. Artinya di antara kalam Allah itu bisa aja Allah itu membicarakan tentang. Jadi ini apa ngarannya, objek pembicaraan Allah, bahan pembicaraan Allah. Nang dipandir Allah, bahasa kita kayak itu bisa aja tentang nang wajib, seperti Allah mengisahkan tentang sifat-sifatnya, tentang dirinya sendiri. Nang mustahil tentang Tuhan-Tuhan nang disembah selain daripada Allah, nang kada mungkin sebenarnya ada. Segala nang jais yaitu tentang segala nang ada di alam semesta ini. Seluruh nang diketahui, ya ke bahasa kita ringkasnya kawa dipandirnya, kawa dikatakan. Jadi pelajarannya nela nang utamanya benar nela sesudah kita tuntung membicarakan pelajaran sifat 20, lalu kita secara umum sudah kita mempelajari rukun iman yang pertama dan utama, yaitu amantu billah. Jadi sebelum kena kita berpindah kepada wa malaikatihi, kena kita akan mempelajari wa kutubihi, kita akan mempelajari wa rusulihi, wal yaumil akhiri, wa bil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Ini nomor 1, ini yang paling penting dahulu, yaitu iman kepada Allah. Iman kepada Allah ini kayak apa caranya tadi, yaitu kita mengenal Allah dahulu, mengenal Allah dengan segala sifat-sifatnya. Nang wajib, nang mustahil, nang harus.
Lalu dengan perincian pelajarannya yaitu bahwa napa tadah sifat-sifat Allah ini diantaranya ada nang ta'alluq lawan diri kita. Kemudian yang kedua lah sesudah kita percaya, sesudah kita yakin, maka diharapkan daripada pelajaran ini ada timbul akhlak-akhlak nang baik dari dalam hati kita. Sekaligus kayaknya hilang akhlak-akhlak nang jahat dari dalam diri kita. Di antara akhlak nang jahat nang harus kita buangi seperti sombong, takabur. Kenapa? Gasan apa kita sombong? Amun kita ternyata hamba nang lemah. Jadi orang sombong itu karena orang kada tahu diri, karena misalnya ada kelebihan di dalam dirinya pada zahirnya, apakah karena harta kekayaannya nong banyak, karena inya keturunan orang mulia, karena inya beisian pangkat tinggi dan sebagainya, kada tahu bahwa itu bukan karena inya, tetapi nang mentaksis tadi siapa, nang menghendaki Allah, nang memberi siapa Allah, nang menciptakan siapa Allah, nang beisian iradat Allah, nang beisian kudrat Allah. Inya sendiri tapi hendak kada kawa jua amun Allah kada menghendaki. Misal orang sugih tadata amun Allah kada menghendaki sugih nang kaya apakah 2 kali lipat cangkalnya, 3 kali lipat cangkalnya, 10 kali lipat pintarnya, tetap rajakinya kada kawa sugih kaya itu jua amun kada Allah menghendaki. Jadi kada perlu sombong, ini seharusnya ada tadi syukur. Nang seharusnya tadi adalah kaya apa menggunakan sesuai tuntunan Allah, bukan untuk sombong. Kaya itulah nikmat nang lain. Diberi pangkat tinggi, diberi daripada keturunan orang-orang nang mulia, bukan untuk disombongkan. Jadi hilang sombong. Bahkan seharusnya berganti dengan tawadhu. Itu syukur, sabar. Kakak itu nang penting. Jadi kesimpulannya di antara buah daripada pelajaran kita sifat 20 mengenal sifat-sifat Allah ini seharusnya adalah bertambah akhlak-akhlak nang baik timbul di dalam hati kita, dan banyaki dibuangilah akhlak-akhlak nang jahat dari dalam hati kita. Kemudian juga di antara amaliyahnya nang harus kita perhatikan yaitu banyak-banyak kita berzikir kepada Allah, baik dengan lidah ataupun dengan hati. Jangan tapi dilupakan lagi Allah nang sudah kita kenal ini. Jadi kesan apa kita mengenal sifat-sifat Allah, supaya kita banyak ingat lawan Allah. Karena di antara nang puncaknya daripada seluruh pelajaran kita nih apa gerang nang dikehendaki lawan Allah nih, supaya kita cinta lawan Allah, supaya meningkat cinta kita lawan Allah. Ini puncak daripada seluruh akhlak nang kita pelajari. Jadi bagus saja akhlak-akhlak nang tadi bagus, tawadhu tadi bagus, sabar bagus, syukur bagus, ridha bagus, takut khauf bagus, raja bagus, ikhlas itu bagus, berataan bagus. Tetapi jangan sampai lupa ada satu akhlak nang paling penting, yaitu ngarannya mahabbah. Tujuan orang mengenal itu adalah puncaknya supaya cinta. Di antaranya tadi kayak apa supaya kita cinta? Ya banyak-banyak mengatakan, banyak-banyak menyebut dengan lidah. Jadikan Allah itu nomor 1 di dalam hati kita. Kita belum lagi membicarakan Rasulullah nih, karena kita hanya sampai sifat 20, jadi belum lagi karena Allah dan Rasulnya itu seterusnya. Cuma kita fokuskan pembicaraan yang 1 ini aja dulu nih, lawan Allah Ta'ala aja nih. Tingkatakan mahabbah kita lawan Allah. Jadi jangan banyak lagi tadinding, daripada Allah. Maksudnya tadinding tuh kayak itu, misal ketika kita makan misalnya aja, jangan lagi kita mengatakan ini siapa nang nukarakan makanan, siapa nang memasakakan, ini tanaman siapa, ini kada usah lagi ini barian siapa, kada usah memandang itu, ini dari Allah, ini rezeki dari Allah. Kayak itulah apa aja tah, ketika kita kawa guring, ketika kita kawa bangun, ketika kita kawa duduk, jangan memandang kawa-kawanya itu tadi, ini baratan Allah. Allah nang menolongi kita kawa duduk, kawa bepandir, kawa behinak dan sebagainya tadi. Itu rajin-rajin mengingatkan nang kakak itu, jadi supaya Allah ini banyak di dalam hati kita. Pelajaran kita tuh kayak itu, segala hendak makan bismillah, hendak duduk bismillah, napa lagi tuh itu tanpa Allah kada kawan apa-apa kita. Bangun guring alhamdulillah allazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur.
Adapun misal ta'alluq seumpama kudrat. Nah, jadi sebenarnya sudah tadi kita penjelasannya tah. Jadi ini cuma kalau penjelasan di sini nah adapun misal ta'alluq seumpama kudrat yakni kuasa, maka menuntutlah ia akan kenyataan yang dikuasakannya. Jadi artinya ketika kita sudah tahu Allah bersifat kudrat, ada sifat kudrat berdiri kepada zat Allah, maka menuntut kepada harus ada nang diulahnya atau dihilangkannya. Tadi masa bisa kudrat tapi kada ada nang digawi-gawi kan sia-sia modelnya. Itu jadi itu arti ta'alluq tadi itulah. Jadi misal daripada ta'alluq nah. Jadi ia nang inya menciptakan langit, menciptakan bumi dan sebagainya. Demikian pula misal lain-lain ta'alluq pada sifat lain-lain adanya. Insyaallah sudah paham aja kita itu telah. Jadi kesimpulannya tadi itulah dari iman. Nah, itu diharapkan itu nang pertama timbul akhlak, kemudian nang kedua timbul amal. Jadi daripada iman itu akan membuahkan akhlak itu di dalam hati, kemudian amal itu di awak. Nah, jadi dua macam itu buah daripada pelajaran kita. Nah, jadi ketika akhlak kita semakin baik, nah itu ngarannya iman kita itu tadi bujur, kayak itulah iman nang sampurna. Dan kemudian nang kedua amal di awak, terjadi perubahan maksiat sampai minimal bakurang, ibadat semakin rajin. Nah itu tanda bujur tuh. Iman nang dikehendaki ini nang disebut iman kuat. Dan walaupun secara napa ngarannya secara ilmu nang ngaran iman itu kada bertambah kada berkurang 100% sudah, karena bilanya kada sampai 100 berarti lain iman. Nah kan ngaran iman itu adalah 100%, bilanya masih kurang walau 1% ragu-ragunya lagi itu sudah kada iman, ngarannya masih kafir. Nah, tetapi yang disebut yazidu wa yanqus itu di sini tadi ketika akhlak kita semakin bagus itu tanda imannya semakin kuat. Nah, tetapi ketika orang beriman tetapi ternyata akhlaknya makin rusak itu berarti imannya dianggap berkurang. Nah, kayak itu juga amalnya tadi semakin bagus amalnya, semakin disebut kuat imannya, bertambah imannya. Nah, semakin jahat amalnya disebut semakin berkurang imannya. Jadi al-iman yazidu wa yanqus itu di dalam akhlak lawan amalnya. Nah, adapun di dalam imannya sendiri, di dalam ilmunya, itu sebenarnya sudah 100%. Cuma bahasanya tadi ini nang perlu kita tingkatkan supaya semakin kuat dengan cara mengingatakan supaya berpengaruh, supaya kau mempengaruhi hati kita, kau mempengaruhi anggota badan kita. Itulah nang disebut dengan yakin. Itulah yang disebut dengan yakin. Lau ta'lamuna ilmal yakin la tarawunnal jahim. Seandainya ilmu kamu itu adalah ilmu yakin, maka kamu melihat neraka jahim itu di dalam segala maksiat. Artinya seakan-akan maksiat itu api neraka kita kada kepingin sama sekali. Itu bedanya orang nang kuat iman lawan orang nang lemah iman. Nah kemudian tadi bagian nang kedua daripada pelajaran kita hari ini, yaitu bahwa nang 20 tadi itu kawan dikelompokkan ke dalam 4 kelompok. Jadi jenisnya lain-lain. Ada 4 jenis. Nah, nomor 1 ngarannya sifat nafsiyah. Nah, kemudian nang termasuk ke dalam kelompok ini cuma 1 sifat saja, yaitu wujud. Kemudian kelompok nang kedua disebut salbiyah. Nah, nang masuk ke dalam kelompok kedua ini 5 sifat, yaitu qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadits, qiyamuhu binafsih dan wahdaniyat. Itu kalima-limanya ini disebut salbiyah. Kemudian bagian nang ketiga ngarannya sifat ma'ani. Nah, di dalam sifat ma'ani ini ada 7 sifat: qudrat, iradat, ilmu, hayat sama basar, kalam. Dan kemudian nang terakhir nang keempat ngarannya sifat maknawiyah. Nang masuk ke dalam kelompok keempat ini qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallimun. Lalu ada keterangan di situ, telah ada penjelasan sifat nafsiyah sabuting tadi, yaitu wujud. Jadi wujud itu dingarani sifat nafsiyah.
Artinya sifat nafsiyah yaitu hal. Jadi sebetulnya hal itu baalif haknya atau hal. Nah, menyakada alifnya tuh di barisi becaget aja lagi tah. Hal yang wajib bagi zat selama zat bersifat wujud tiada dikarenakan dengan suatu karena. Jadi ini bahasanya nilai tangalih sedikit bahasa Melayu bahari. Ya, cuma kesimpulannya aja bahwa sabujurannya adalah sifat wujud itu disebut hal. Jadi hal itu kayaknya sabujurannya sifat itu ada dua lah. Ada sifat wujudiyah, ada sifat adamiyah. Itu pulang ngarannya tuh. Sifat wujudiyah itu sifat adamiyah. Nang masuk sifat wujudiyah itu adalah sifat ma'ani. Jadi sifat ma'ani itu model satu sifat wujud ada sifatnya berdiri kepada zat lain pada zat. Nah itu sifat wujudiyah. Nah apa itu sifat ma'ani nang 7? Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama basar. Kemudian ada sifat nang kadada, jaka kayak benda tuh kadada bendanya itu cuma ada di dalam zihin, fi zihin bener aja tah. Kan untuk menafikan sesuatu nang kada layak lawan Allah itu ngarannya sifat salbiyah. Jadi sifat ma'ani itu sifat wujudiyah, sifat salbiyah itu adamiyah. Kayak itulah dahulu itulah itu hendak memahami itulah. Jadi amonnya, nah, jadi adanya itu fizihin bukan sesuatu yang berdiri kepada zat. Nah, jadi kidam, misalnya kidam itu sekadar untuk menolak bahwa kada mungkin Allah baharu, kayak itu aja. Jadi ketika ditolak kebaharuannya itu lalu ditetapkan sifat kidam itu artinya sifatnya apa? Adamiyah. Nah, adapun hal, nah itulah cuman ini maaf nilai ini tak mungkin tak ngalih sedikit kayak itulah dan ini kada fardu ain juga. Jadi misal kada paham ya untuk sebahagian kurang untuk kada apa-apa ya. Cuman supaya dipahami karena kadang-kadang ilmu nang kayak ini kada tapi dipelajari lagi kayaknya kada ada lagi nang pahamnya lalu bingung saduniaan. Jadi ilmu nang kayak ini perlu juga untuk dipelajari. Insyaallah kayaknya menyadar aja gitu. Kayaknya kita akan mempelajari. Ulun ada keinginan gitu di dalam hati ini bahari guru itu selain baca sifat 20 itu membaca juga nang rancak benar tamat babulik itu kalau nang bahasa Arab ngarannya Kifayatul Awam. Nah, mudahan ada rezeki karena satu saat kita membaca Kifayatul Awam ngarannya. Jadi ada penjelasannya dan bahkan ada lebih daripada ini lagi daripada nang ulun bicarakan tadi. Adapun hal, nah hal itu adalah sesuatu nang berada di antara wujudiyah lawan adamiyah tadi toh dipadahkan wujud kada dipadahkan adam kada. Jadi itulah sebujurnya hal toh. Jadi makanya ada yang menyebutkan bahwa wujud itu bukan sifat tetapi hal ngarannya. Jadi hal itu baina tadi toh. Hal itu adalah antara. Nang hal itu dua pulang nang hal itu pertama nafsiyah kemudian nang kedua maknawiyah. Jadi nang sifat tadi dua yaitu salbiyah lawan ma'ani. Cuma berbeda bertolak belakang. Kalau nafsiyah sifat ma'ani itu apa tadi wujudiyah, sifat salbiyah itu adamiyah. Ya kalau nang antara itu dua belang. Nang pertama nafsiyah hal, maknawiyah pun hal juga. Cuma ada perbedaan. Apa bedanya antara nafsiyah sama-sama hal lawan maknawiyah? Kalau maknawiyah itu bahasanya itu tu'allalu bi'illatin, itu arti dikarenakan dengan satu karena. Atau ini banyak benar juga tuan guru sampai jadi tuan guru sudah kada paham juga itu menjelaskan luput. Nah, pagarang arti dikarenakan dengan suatu karena aja. Itu untuk membedakan antara maknawiyah lawan nafsiyah. Nafsiyah itu tiada dikarenakan dengan suatu karena, artinya kada ada alasan apa-apa. Tanpa alasan apa-apa. Adapun maknawiyah itu hal itu timbul karena ada sifat ma'ani, kalaziman daripada sifat ma'ani. Setiap zat nang baisian sifat ma'ani, salah satu daripada sifat ma'ani pasti timbul keadaan kaunuhu. Kaunu zat aliman, ada ta'alluq hubungan antara zat lawan sifatnya. Itulah jadi makanya hal juga bukan satu sifat nang maujud tetapi kada juga dipadahkan adam. Hal itu adalah ma lam tartaqi ila darajatil wujudi fayakunu mawjudan walam tanhatta
ila darajatil adam fayakunu adaman mahdhan. Itu definisinya tah. Sesuatu nang baina-baina tadi tah. Cuma supaya kita memahami maksud ulun tadi kenapa maka di sini disebut tiada dikarenakan dengan suatu karena itu untuk membedakan dengan sifat maknawiyah. Artinya salbiyah yaitu ibarat daripada menafikan barang yang tiada layak kepada Tuhan kita Jalla wa Azza juga adanya. Jadi maksudnya lalawanannya tuh itu kada layak bagi Tuhan. Ketika kada layak lalu disebutakan untuk menafikan itu dengan sifat-sifat nang lima ini. Kada layak Tuhan itu ada pamulaannya. Karena bilanya ada pamulaan berarti harus ada nang menciptakan, siapa nang mengadakan, siapa nang mentaksis. Makanya mesti bersifat dengan kidam. Kayak itu juga ada penghabisannya. Baqa. Mukhalafatuhu lil hawadis itu untuk menafikan bersamaan lawan makhluk. Qiyamuhu bi nafsih untuk menafikan apa? Qiyamuhu bi ghairih. Wahdaniyat itu untuk menafikan wujudus syarik ngarannya adanya sakutu. Nah, adapun sifat ma'ani, nah yaitu tiap-tiap sifat yang maujud. Nah, di sini tadi itu lalawanan daripada sifat salbiyah tadi. Nah, ini dasar ada kayak itu sifatnya. Sifat lain pada zat berdiri kepada zat walaupun sama-sama qadim, zatnya qadim, sifatnya qadim juga, cuma lain sifat pada zat itu lain. Ini menurut keyakinan kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, mazhab Asy'ariyah, Maturidiyah inilah. Yaitu tiap-tiap sifat yang maujud yang berdiri kepada zat yang maujud. Nah, jadi sama-sama maujud, zatnya maujud, sifatnya maujud, mewajibkan zat bersifat suatu hukum yaitu sifat maknawiyah adanya. Nah, itu kalazimannya. Nah, adapun sifat maknawiyah yaitu hal. Nah, jadi makanya dua buting ini tadi disebut hal. Yang sabit bagi zat bersifat maknawiyah dikarenakan dengan sifat ma'ani. Maka jadi keduanya itu berlazim-laziman adanya. Jadi kada boleh jopang dipadahkan tadahulu ini tadudi nang ini kada. Arti berlazim-laziman ya salawasan sudah kayak itu. Karena amunnya dipadahkan ada ini hanyar ada ini berarti bahwa waktu berarti itu baharu. Dan kada boleh padahkan sifat-sifat Allah baharu. Jadi bahasa nang bagus tadi berlazim-laziman. Nah, inilah dua macam ilmu tambahan tadi inilah atau penekanan daripada pengarang Al-Habib Utsman bin Yahya rahimahullah. Pelajaran nah ini dianggap sidin sebagai tambahan sebelum kita memasuki kena pelajaran berikutnya yaitu mempelajari kita sifat yang harus, sifat yang jaiz bagi Allah Ta'ala. Jadi sekali lagi tadilah nang penting tinggal kita menjadikan Allah ini sebagai nomor satu di dalam hati kita. Nang paling banyak kita ingat, nang paling dicintai tadi banyak diingatakan, diharapkan itu cinta. Jadi ingat itu adalah bahagian daripada tanda cinta. Man ahabba syai'an aktsara min dzikrih. Orang nang cinta kepada sesuatu maka dia akan sering mengingat di hati dan menyebut di lidah. Jadi mengingat di hati, menyebut di lidah itu diusahakan banyak-banyak. Sebagai tanda bahwa kita ini sudah belajar sifat 20. Sudah berusaha kita mengenal Allah. Mengenal Allah itu ya nang ini aja dulu nah. Nang arti mengenal Allah nang awal wajibin alal insani ma'rifatullah bistiqani atau nang ujar ulama itu awaluddin ma'rifatullah itu iya ini tadi maksudnya mengenal Allah ini adalah mengenal sifat-sifat nang wajib, nang mustahil dan nang harus beserta dengan amaliyah-amaliyahnya. Akhlak-akhlak dan amal-amal. Akhlak itu di hati, amal itu di awak. Nang patut bagi mukmin mu'taqid apa nang harus dikerjakan. InsyaAllah karena akan datang kita akan mempelajari sifat sambungannya adapun yang harus pada Allah Ta'ala. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari hari ini dijadikan oleh Allah sebagai ilmu yang bermanfaat di dalam hati kita, dan mudah-mudahan kita ditolong oleh Allah dengan taufik hidayahnya kalau kita mengamalkan ilmu yang diberikannya dengan ikhlas, dengan istiqamah. Mudah-mudahan bala dan penyakit yang masih ada, yang masih jadi wabah ini segera diangkat oleh Allah dari negeri kita, khususnya dari negeri kaum muslimin umumnya. Mudah-mudahan kita diselamatkan Allah daripadanya. Saudara-saudara kita yang lagi sakit mudah-mudahan segera disembuhkan Allah. Yang meninggal dunia mudah-mudahan diampuni Allah segala dosa dan kesalahannya, diterima segala amal ibadah dan kebaikannya, amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyatu ala kulli niyatin shalih wa la hadratin nabi. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma walhamdulillah ala kulli hal. Na'udzu billahi min ahwali ahli an-nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuk wa yuhibbuka wa kulli 'amalin yuqarribuna ila hubbika. Allahumma astur 'aiba mu'allimina 'anna wa la tazhab bi barakati 'ulumihim anna. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas fi talabil 'ilmi wa fi nashrihi wa fi jami' at-ta'at. Allahumma bihaqqil fatih wa sirril fatih karamatul fatih farjil ma yakashifal gham ya man la 'ibadu yaghfiru yarhamu. Allahumma dafa' warfa' asrif 'anna al-muslimin al-bala wal ghala wal waba wal qahth wal jar wal zulm wa fitan al-fahsha wal munkarat wa syukur mukhtalifat wa syadid wal mihan ma zahar minhum ma batan wa sal khatimah an baladina hadha khasan bulan muslim wa jitim ma'amah birahmatika arhamar rahimin arhamna ya Allah ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum ma sha Allah.